Pode ser difícil. Boas horas, pessoal. Boas horas. Nha nome é Anilton Levy e bo é bem-vindo a es canal. Dja bu sabe, inscreve, põe gosto, ativa sininho e ser bem-vindo. Nós sabemos que eu não quero mais ninguém. Certamente bu sabe ma O Nosso Amor é novu sucesso di Soraya Ramos e Calema. Es música dja faze tantu sucesso ki dja ten várius cover. Pur isu N ta fla ma Soraya Ramos e Calema debe toma kudadu pamodi dja parse várius pesoas ku talentu ki si un moleza es ta toma lugar y es ta brilha na mundu. Más propriamenti nu ta faze riason li di un vídiu postadu pa Tabiun Sorrisos, di Mosanbiki. Es ta traze un dupla ki na verdadi es é atris. Es ta faze parti di Matabitas. Ya, kel-li tanbê é nómi di un nuvéla ki es ten stadu ta divulga na redi sosial. Mas u ki disperta-m atenson nes foi ses cover ki es faze di múzika Soraya Ramos i Calema. Pesoal, sima fla nhos, es é atris, nton es ten txeu sentidu di umor, pur isu é tudu kómiku u ki nu ta ben odja li. Bora lá! Eu sou Fradique e este meu lado é António. Olá pessoal, nós aqui viemos cantar ou viemos falar para vocês amores que nós preparamos uma música para vocês. Uma música nova que nós cantamos com a Soraya, Soraya Ramos, aquela, aquela miúda, ai meu Deus, aquela voz. Essa música tocou My meu God. coração, pessoal. Hum, Hum. aquela moça canta, ela tem uma voz incrível. Então nós imitamos os Calema, Os né? Calemas? Eu, eu sou Antônio. Eu sou Então, Fradique, uhum. Fradique, pessoal. E nós duas somos Soraya Ramos. Opa, não é não precisa guitarra. Assistam a música a seguir. Estreia aí, não percam. Aham, não esqueça de partilhar até Já chegar a vi. eles, porque eles têm que ver isso. Nós amamos muito. Nós amamos. Ih, essa, essa bicho foi o máximo, foi o Nós auge, foi o amamos auge. muito essa música. Hum, Então, tchau. Curta o vídeo, pessoal. Bom pessoal, nton nhos ben odja vídeo di ses i dja nhos sabe, nhos poi gostu i nhos partilha, ok? Até traje a rigor, sima na videoclipe oficial. Não sei se isso vai dar, Nem eu, mas vamos resolver. eu quero. O nosso amor não é de hoje, e mesmo que ontem fosse, faria tudo de novo. Ainda parece louco, mas ouvir. Pode ser. Difícil, mas nós vamos aguentar. Vamos reviver o nosso amor cada manhã. Sempre que me olhas, eu sei que vai correr bem. Nós os dois sabemos que eu não quero mais ninguém. Dá-me sua mão e deixa rolar. Quero te dizer, bebo com solé. Sonega de mim, que eu já estou. Pensa nesse amor, vai não te assustar mais. Mas quando estou só, eles beijam minha boca. As minhas pernas ficam sem força. Não tem como deixar de te amar, não. Pisca-me o olho assim. Ai, Ela é tudo com coreografia, vai nem escolher nada, tá em sorte. Pisca-me olha assim. Olha quando olhas pra mim. Olha quando olhas assim. Olha assim. Eu quero ir até lá. Onde só tu pode me levar. Ficar esse momento num pequeno quadro. É, pode ser difícil, mas nós vamos aguentar. Vamos reviver o nosso amor cada manhã. Ué, aquela coreografia. Sempre que me olhas, eu sei que vai correr bem. Nós os dois sabemos Que eu não quero mais ninguém. Não é água com açúcar que resolve a discussão. Aê, Dói bater no osso. quando sinto que nós não estamos bem. Não vamos brigar mais. Desculpa se disse algo que te magoou. Mina queremos, mina queremos. E os dois, depois dessa briga, fazemos as pazes. Amor, Chega aquele, chega aquela coreografia, pessoal. amor, Beijo carinho, abraço. bem apertado. Ninguém Quem vai sair? Eu quero ir até lá, onde só tu podes me levar. Pintar esse momento num pequeno quadro. É. Pode ser difícil, Mas nós vamos aguentar. vamos. Sima ki sta na parti kriolu di Soraya Ramos. Dja emociona, dja emociona. Emociona. Ami es animan, es fazen ri pessoal, quando n oia es video primeru vez, epá n ri, é difícil n ri di algu, es video fazen ri, embora si nu repara es ka ten domínio di toda letra, mas sima fla nhos é txeu humoradu e es é komedianti i es ten un projetu tanbe na online ki nhos pode konpanha ses novela semanalmenti es pode sta ta posta novidadi. Ago, di kel ki bu odja, kel ki é bu opinion, dexa na komentariu i si bo bu tene un cover tanbe di es tema envia-nu la ki nu ta publika i nu ta faze reason, ok? É nois, one love.